Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho Donaciano Magalhães iha edifísiu Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Caicoli, Dili, atu konfirma asuntu ida relasiona ho kazu omisídiu agravadu ne'ebé maka akontese iha munisípiu Covalima, ne'ebé envolve husi membru Unidade Polísia Marítima, ne'ebé hamate joven na'in ida no hakanek joven ida. Atu hatene informasaun kle'an liu, tuirmai ita akompaña hamutuk deklarasaun husi portavós PNTL, Armando Monteiro. Bondia ba kolegas média husi komunikasaun sosiál no jornalista sira hotu, mak ha'u respeitu. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste atualiza situasaun atuál terseiru semana iha fulan Janeiru 2022, hanesan tuirmai. Iha terseiru semana ida-ne'e, Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste rejistu kazu hitu no asidente tolu. Husi kazu hitu ida-ne'e, kazu ida mak sai hanesan preokupasaun ba públiku, ne'ebé mak akontese iha dia 23, mais ou menos oras tuku 4 madrugada, iha Suai, ne'ebé mak rezulta ita-nia juventude ida ho identidade ZA, idade 24 anos, ne'ebé mak halo esforsu tomak Komandu PNTL Munisípiu Covalima hodi hola medidas no halo investigasaun ona ba ita-nia sidadaun na'in neen, ne'ebé mak agora daudaun sei submete hela iha sela detensaun durante 72 horas nia laran. No prosesu ida-ne'e seidauk remata, hotu-hotu akompaña, PNTL transparénsia ba públika, i ao mesmo tempo mós, média mós akompaña direta ba akontesimentu ida-ne'e. Iha tempu ne'ebé mak loloos halo ita-nia komunidade kontente, tanba hotu-hotu partisipa iha atividade ida, inaugurasaun festa ba uma lisan ida. Maibé rezultadu husi partisipasaun ba serimónia ida-ne'e rezulta ita-nia juventude ida lakon vida no na'in rua sai vítima. Husi akontesimentu ida-ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Covalima sei kontinua halo be prosesu investigasaun no relata ninia progresu kontinua mai Komandu Jerál da PNTL, i Komandu Jerál da PNTL mós iha monitor nafatin situasaun ida-ne'e, no espera katak husi prosesu finalidade investigasaun ida-ne'e, ita bele identifika autór, no autór tenke responsabilidade ba aktus ne'ebé mak sira halo tuir lei ne'ebé mak vigora ita-nia nasaun Timor-Leste. Husi parte segundu ninia, iha akontesimentu neen balu ne'ebé mak la'o hela ita-nia kapitál, maibé la prejudika ba ita-nia estabilidade seguransa nasionalmente. No husi kazu ida-ne'e, ita-nia intervensaun Polísia Nasionál Timor-Leste, Komandu PNTL Munisípiu Dili, tantu mós apoiu operasionál husi Unidade Espesiál da Polísia, halo intervensaun lalais, bazeia ba kolaborasaun, kontribuisaun husi ita-nia komunidade, no ita bele restabiliza fila fali estabilidade seguransa iha iha semana tolu iha fulan Janeiru ida-ne'e nia laran. Aleinde ida-ne'e mós iha asidente tolu ne'ebé mak akontese, iha asidente tunggal ne'ebé mak akontese iha área Tasi Tolu, tantu mós Colmera, maibé iha komitmentu no vontade husi ita-nia komunidade sira la'ós de'it lori prosesu ida-ne'e, maibé sira mós iha vontade hodi rezolve ba erru ne'ebé mak sira halo bainhira mosu asidente iha estrada públika. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé mak importante, presiza hato'o ba média hodi nune'e fasilita públika ba ita-nia komunidade hodi nune'e akompaña. Hein katak krítika ne'ebé mak konstrutivu ba PNTL hodi nune'e ita hamutuk oinsá atu bele PNTL mellora ninia empeñamentu di'ak liután hodi serve ita-nia povu ho rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak informasaun importante ne'ebé mak loron ohin Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste publika. Sin, karik mais ou menus sira na'in neen ne'e, ne'e hanesan membru Unidade Polísia Marítima ka sidadaun mai, tanba ohin komandante deklara sidadaun. Sin. Ami karakter ne'e, sidadaun ne'e, sidadaun husi UPM nian ka husi? Aleinde nia nu'udar sidadaun timoroan, parte ida mós responsabilidade hanesan mós papél autoridade seguransa ne'ebé mak destakadu iha Suai. Ne'ebé iha lei nia oin ne'e iha direitu hanesan sidadaun timoroan. Tanba ne'e mak ha'u temi sidadaun. Komandante, inisiál ba sira na'in neen, sidadaun ne'ebé detein, inisiál sira. Ida, MDD, 29 anos. Segundu, LMA, 33 anos. Três, GDM, 28 anos. MMF, 29 anos. ZB, 32 anos. Ho na'in neen ida-ne'e mak agora daudaun submete hela 72 horas iha sela detensaun Komandu PNTL Munisípiu Covalima. Komandante, sira-ne'e durante bá asiste serimónia inaugurasaun uma ne'e sira bá hanesan konvidadu ka bá hanesan autoridade seguransa bá? Iha informasaun ne'ebé ami hetan dehan sira bá sivíl de'it. Tuir deklarasaun inisiál ne'ebé mak Komandu Jerál hetan, iha dia 22, na'in neen hetan konvite partisipa ba inaugurasaun uma lisan ida-ne'e. Aleinde ida-ne'e mós, ita-nia vítima na'in tolu ida-ne'e mós nu'udar konvidadus partisipa ba inaugurasaun uma lisan ida-ne'e. Ya, kauza ne'e tanba husi saida mak bele akontese to'o vítima la konvida? Bem, motivu husi kazu ida-ne'e, informasaun inísiu ne'ebé mak ita update, husi asaltu no agresaun, ofensa integridade fízika simples. Hafoin ida-ne'e mak be ikus mak be vítima ida-ne'e mosu iha perante iha asaltu ida-ne'e. Ita hein orsida prosesu investigasaun remata mak ita bele hatene. Tanba ne'e mak husu para média mós akompaña iha be prosesu ida-ne'e. Hodi nune'e ita fó informasaun ne'ebé mak be transparente, ho faktuál no akuradu, hodi nune'e labele halo konfuzaun ba ita-nia públika. Sin, prosesu investigasaun ne'e rasik envolve husi sé, tanba durante ne'e públiku kestiona kona-ba kazu ne'ebé PNTL komete, prosesu investigasaun ne'e mak PNTL rasik ne'e. Bem, depende ba be ohin ita-nia Sua Exelénsia Komandante Jerál da PNTL bolu ona husi Xefe Departamentu Justisa, tantu mós investigasaun kriminál, ha'u hanoin kazu ida-ne'e presiza mós be atensaun no envolvimentu husi instituisaun seluk, hanesan PDHJ, ho instituisaun sira seluk hodi nune'e bele iha independente no transparente. Komandante, vítima na'in-tolu ne'ebé mak, na'in-tolu sira ne'ebé mak, entaun vítima ne'e sira inisiál saida, komandante? Ida, vítima ida fatál mak be ZA, ne'e 24 anos, depois tuirmai nia alin, MA, no MN. Informasaun ne'ebé mak sira lansa ona katak ne'e momentu akontesimentu ne'e, tanba de'it sigarru mak hafoin de'it akontesimentu dala naruk ida-ne'e to'o rezulta ida mate. Ne'e loos duni ka komandante? Ami labele be espekula, maibé ami ko'alia bazeia ba faktus ou provas. Tanba ne'e mak ita akompaña nafatin orsida prosesu investigasaun ida. Aleinde kazu ne'e sira ne'ebé rejista ne'e tipu saida, komandante? Iha semana hira ne'e la rejista kazu hitu, inklui kazu ne'e, ne'e sira ne'e rejista kazu tipu saida? Kazu ofensa integridade fízika simples. No asaltu ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé mak akontese iha ita-nia kapitál, iha Becora, iha Taibesi, tantu mós iha área Comoro nian, maibé ohin ha'u temi katak be ne'e la sai hanesan prejudika ba ita-nia estabilidade seguransa, iha jeralmente iha ita-nia kapitál, nasaun Timor-Leste. Sin, komandante, relasiona ho kazu omisídiu ne'ebé mak akontese iha Suai ne'e, sosiedade sivíl, liuhusi Fórum ONG Timor-Leste, sira mós hato'o krítika ba PNTL, no konsidera, sira konsidera iha atuasaun ne'ebé la profisionál. I sira husu mós, ohin sira deklarasaun husu mós Komandu Jerál, tanba iha Komandante Jerál, Komisáriu Faustino da Costa nia tempu, kazu Aínta Sun, no kazu agresaun fízika, i depois kazu agora daudaun akontese hela. Tanba ne'e sira husu halo mudansa estrutura iha Komandu Jerál, mós hanesan portavós ba iha PNTL rasik, CNTC. Hanoin krítika hirak ida-ne'e, parte ida mós be xamada no atensaun ba ami, hodi nune'e ami servisu ho seriedade no kuidadu liután. No krítika hirak ida-ne'e konstrutivu ba ami, hodi nune'e ami mós sai be profisionál liu. No asuntu ida fali ne'e la'ós kompeténsia relasaun públika, maibé ida-ne'e la'ós mós sosiedade ninia ezijénsia, maibé bele kanaliza situasaun hirak ida-ne'e, formula ida-ne'e, maibé ba be iha nivel be estratéjia, tanba nivel estratéjia mak iha kompeténsia hodi hola desizaun ida-ne'e. Maibé PNTL nafatin prontu atu simu krítika hirak ida-ne'e, hodi nune'e bele mellora no be ami-nia papél ne'e di'ak liután. Hanoin be ida-ne'e mak ha'u bele responde. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak deklarasaun badak husi portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Armando Monteiro, relasiona kazu ne'ebé akontese iha munisípiu Suai. Maluk sira, ita hotu hein ho prosesu investigasaun ne'ebé mak PNTL sei halo, bele lori rezultadu di'ak ba komunidade nia leet. Atu nune'e komunidade bele nafatin tau konfiansa ba PNTL. Husi Komandu Jerál Caicoli Dili, ha'u Dona.